तो मैं न्यूयॉर्क थाई हूँ। आप लोग कैसे हो? मैं भरोसा करता हूँ आप लोग अच्छा है, मैं भी अच्छा हूँ। नया वीडियो की तरफ से आप लोगों को मैं प्रणाम करता हूँ। Kapé Mising ém aila dun? Ngo nirok thai bí appíng kodopé kumbasu. Ngo moyom pamala nolu kodopé video bimoma dungakui. Silo ngo video ko bipé badung. Sé silokké ngo kanu video so. Ngo nolum akolko pokana léngkan biyé. Aidagné aimané tat bilangka. Ainang aimangko comment do lubilangkuka. Ngo supak nolu kodopé ngo ABC pori biyé. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ngo supak nolu kodo A for apple ém pokan biyé. A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for goat, H for horse, I for input, J for jog, K for kite, L for lion, M for mango, N for net, O for orange, P for parrot, Q for queen, R for rat, S for sheep, T for tomato, U for umbrella, V for voucher, Y for wire, Z for zebra.